May bandila nga gihatag sa tanan mga sundalo sa Dios. Kini ituboy ingon nga ilhanan mga luwas mag-awit. Padayon tanan ang tanan kita muda o kurunahan siya. Awitan ubos bandila sa krus. Sa tanang dapit diin may katawan, isang yaw ang balita. Sa pulong bandila nga nagasaysay sa Ginoong muluwas. Padayon tanan ang Kristo kita muda o kurunahan siya. Awitan ubos bandila sa krus. Sa banag-banag na ang himaya niya, pagbalik niya masudong. Ang kaaway iyang pagabuntugon sa atubangan sa Diyos. Padayon tanan kang Kristo kita muda o kurunahan siya. Awitan ubos bandila sa krus.